Pernah dengar kapal Lancang Kuning? Ini bukan sekadar kapal dalam cerita Melayu. Secara historis, Lancang Kuning adalah kapal laut andalan bangsa Melayu. Desainnya ramping, ringan, dan stabil. Cocok untuk pelayaran jauh di laut terbuka. Secara ilmiah, bentuk lambungnya dibuat untuk mengurangi hambatan air dan tetap seimbang saat diterpa ombak besar. Kapal ini dipakai untuk berdagang, berlayar antar pulau, bahkan sebagai simbol kekuatan maritim Melayu. Warna kuning bukan hiasan. Dalam budaya Melayu, kuning melambangkan kejayaan dan kewibawaan. Jadi, Lancang Kuning bukan cuma legenda. Ia bukti bahwa jauh sebelum teknologi modern, orang Melayu sudah paham laut dan tahu cara menaklukkannya.